It raw akunandaba Point elilodwa liyinto into engibeke etafuleni uyayibona bafo but hayi akunandaba bafo siyabonga kakhulu too much hayi umdlalo ube ubumuhle hayi too much umdlalo ubumuhle ngiyabonga talk football SA ungakhipha ifoni yakho ushaya isithombe la wenzele khona uzokhumbula all right talk football SA eshaya mara usales man eshaya usales man today game bengekho hayi ngoba kufanele shaye khona engashayi uyayibona kufanele phasi ngaphasi uyayibona njani mara hayi ngiyabonga pasanda 1 uAlend umbone kanjani that boy amapasi sakhe angiyawabonga too much angiyawabonga chef mara ngikhala ngomshishi bafo yo shikabala le ndoda ayifuni ukuguga le ndoda shikabala ngiyakuvuma ayifuni ukuguga emzansi shikabala amfethu ngiyakunika yebo bathi bekunabo bani bakudala Tiko Modisa mara bafo hayi mina ngiyakunika bafo phela sikhumbuza bona laba badala hayi lawa dala sibabeke ebhenjini bona hayi shikabala ngiyakuvuma shikabala umshishi bese mzansi hayi ngiyakuvuma kakhulu mara Sales ngiyakhala ngawe bafo ukwenzekeni Sales ngiyakhala ngawe bafo sikostile too much but hayi siyabonga bafo siyabonga kakhulu sure mntaka